Jadi seperti ini guys, kita mulai dari ESC. Nah, F1, F2 seterusnya. Nih, kalau misalkan kalian ingin mengecek apakah berfungsi dengan baik si keyboardnya, nah seperti ini guys. Welcome to Yen Crazy Step Channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Yen Crazy Step Channel. Ya, sebelumnya terima kasih telah mengklik video ini teman-teman ya. Ya, seperti biasa buat yang baru bergabung silahkan klik tombol subscribe-nya untuk terus mendukung channel ini agar semakin berkembang, menyediakan tutorial-tutorial yang bermanfaat untuk kalian semua tentunya guys ya. Ya, di video kali ini gua mau kasih tutorial kembali ke kalian ya guys ya, seputar komputer kali ini guys ya, yaitu bagaimana cara mengecek keyboard agar semuanya bisa dicek dengan keseluruhan ya guys ya. Apakah keyboard kita berfungsi semuanya, tombolnya berfungsi semua, ataukah ada masalah di tombolnya ya guys ya. Jadi kalau misalkan kita mau mengecek si keyboard ini, misalkan ya kalian punya keyboard yang biasa atau yang kayak gua gini ya guys ya, atau yang RGB atau buat keyboard gaming ya guys ya. Kalau misalkan keyboard yang namanya keyboard mau bagus atau yang biasa, tetap kalau misalkan dia ada kendala tetap aja itu dia berkendala ya guys ya. Jadi kalau misalkan kalian mau mencari atau mau mendeteksi apakah keyboard kita itu berfungsi semuanya ataukah tidak ya guys ya, jadi di sini gua mau kasih tutorial bagaimana cara mengecek keyboard keseluruhan, simple, nggak bakal ribet ya guys ya. Jadi seperti itu guys ya. Jadi kita sebelum lanjut ke videonya disarankan untuk menekan tombol subscribe-nya untuk terus mendukung channel Yen Crazy Step ini ya guys ya. Jadi di sini sebagai info, jadi di sini menggunakan software kembali guys ya. Jadi menggunakan software tambahan yaitu yang namanya di sini ada ya, gue zoom dulu ya guys ya. Gue zoom dulu. Nah, di sini ada yang namanya keyboard test portable guys. Jadi seperti ini nih. Ini dalam bentuk RAR ya guys ya, masih mentah ya guys ya. Jadi belum diekstrak. Nanti kalau misalkan kalian mau ngambil softwarenya ya guys ya, kalian tinggal ambil aja di deskripsi, ada linknya gratis ya guys ya. Jadi tinggal ambil aja. Di sini kebetulan ini portable ya guys ya, jadi nggak perlu install lagi guys ya. Jadi dia cuma langsung buka aja guys ya. Dia ini bukan installer ya guys ya. Jadi namanya itu keyboard test portable ya. Di sini gua kecilin lagi guys ya. Nah, di sini mungkin sudah cukup jelas ya guys ya, aplikasinya atau softwarenya namanya keyboard test portable. Nah, di sini nanti kalian cuma tinggal ngekstrak aja seperti ini kalau misalkan kalian sudah ngambil softwarenya ya guys ya. Jadi di sini nih. Nah, jadi kalau misalkan gua ngerekam layar kan si keyboardnya nggak bakal kelihatan. Jadi di sini gua langsung aja ngerekam pakai kamera langsung ke monitor guys. Jadi seperti ini. Ini masih berbentuk RAR ya guys ya. Jadi kita harus mengekstrak here. Nah, di sini guys ya. Kita ekstrak di sini aja biar simple ya guys ya. Nah, kita lanjut aja. Di sini dia minta password. Nah, passwordnya nanti ada di pertengahan video ya guys ya. Passwordnya ada di pertengahan video. Nanti bakal gua kasih tahu passwordnya setelah kalian ngambil di deskripsi linknya ya guys ya. Kalian tinggal tonton aja video ini ya guys ya, pasti ada di tengah-tengah video ya guys ya passwordnya. Kalian tinggal mencari aja. Nah, di sini gua bakal memasukkan passwordnya ya guys ya. Nah, di sini sudah gua masukin passwordnya, kita tinggal buka dan otomatis dia akan terekstrak di bawah sini guys. Nah, ini sudah ada guys aplikasinya guys ya. Kita zoom lagi guys ya. Kita zoom lagi, aplikasinya namanya keyboard test portable guys. Nah, jadi seperti ini guys. Jadi kita nggak perlu nginstal lagi guys. Jadi kita langsung aja tinggal double klik di
bagian sini guys. Kita buka langsung. Nah, di sini sudah tampil ya guys ya, seperti ini guys. Nih, di sini sudah tampil keyboardnya ya guys ya. Jadi di sini juga bisa buat ngecek mouse juga guys. Nah, di sini. Nah, di sini gua ngeklik mouse kiri kanan. Nah, dia ngikut guys. Nah, di sini kita lihat ya. Nah, dia kalau misalkan hijau ini dia sudah berfungsi guys. Nah, jadi kalau scroll mungkin dia nggak fungsi guys. Kalau scroll dia nggak ada fiturnya kalau scroll mungkin di sini. Nah, di sini kalau misalkan dia bermasalah atau si mouse-nya bermasalah, pasti dia akan menekan terus seperti ini jadi merah guys. Nah, di sini juga ada keterangannya Elmos. Nah, ini LR mouse. Nah, di atas ini guys. Nah, jadi kalau misalkan klik terus, misalkan ada error di bagian mouse, pasti dia akan mengklik pada bagian ini, maksudnya seperti ini guys. Kalau dia mengklik terus, pasti dia akan berbentuk merah seperti ini. Nah, jadi gua coba klik yang kiri. Nah, lihat seperti ini guys, merah. Ketika tombol kirinya ditekan terus, dia akan merah guys ya. Jadi kita lanjut aja ke si keyboardnya guys ya. Jadi di sini fitur-fiturnya gua kasih tahu dulu. Fitur-fiturnya di sini ada. Nah, di sini keyboard tipe. Nah, keyboard tipe di sini guys. Kita buka keyboard tipenya, ada Delphine. Nah, di sini Delphine itu tipe keyboardnya seperti keyboard laptop guys. Nah, jadi seperti ini guys. Nah, ini juga berfungsi ya. Misalkan ini juga tadi cuma kekurangannya tidak ada mouse-nya. Jadi kita klik aja pada bagian salah satu huruf ya guys ya. Di sini gue coba menggunakan huruf Y ya guys ya. Di sini kita coba klik huruf Y. Nah, di sini dia berfungsi guys. Jadi seperti itu guys. Nah, ketika kita di huruf Y-nya bermasalah ya guys ya, mungkin dia akan jadi mengklik seperti ini merah ya guys ya. Nah, di sini juga ada keterangan Y terus ditekan loh, seperti ini. Keterangannya Y terus ditekan nih, seperti ini Y gitu ya guys ya. Jadi seperti itu. Kita lanjut aja di ini Q W E R P Y, udah bisa U I O P. Seperti ini. Nah, kalau misalkan di sini misalkan tidak berfungsi, kalau misalkan pada bagian ini tidak berfungsi, di sini otomatis tidak akan ada warna hijau atau warna merah ya guys. Jadi dia mati aja gitu. Misalkan kalau keyboardnya mati, dia nggak berfungsi, dia nggak bakal ada keterangan hijau-hijau begini guys. Nah, jadi kalau misalkan ini yang kuning seperti ini guys. Jadi yang kuning seperti ini kan FN ya guys ya. Jadi di sini tidak ada, cuman dia keterangannya di sini kuning. Jadi seperti peringatan, karena di keyboard PC itu tidak ada guys ya, tidak ada tombol FN ya guys ya. Jadi seperti itu. Jadi perbedaannya antara keyboard laptop ya guys ya, atau keyboard sejenisnya ya guys ya. Jadi perbedaannya dengan keyboard PC, perbedaan dengan keyboard PC itu tidak ada FN-nya. Jadi seperti ini nih, FN-nya dikuningin seperti ini. Jadi kalau misalkan kita coba mengganti atau merubah tipenya yang satunya lagi guys ya. Jadi seperti ini tipenya kan tadi Delphine Intel ya. Sekarang Delphort Use, kita ganti lagi. Nah, seperti ini. Tapi sepertinya tidak ada perbedaan ya guys ya, tidak ada perbedaan. Ini hanya untuk keyboard laptop ya guys ya. Ini hanya untuk keyboard laptop yang ini. Jadi kita untuk mengecek keyboard ini cocoknya itu tipe yang mana ya guys ya. Jadi kalau misalkan kita mau ngecek keyboard ini cocoknya tipe yang tadi guys ya, yang pertama AT107 plus mouse, AT107 plus mouse. Nah, yang ini guys, kita klik aja. Nah, jadi seperti ini guys ya guys ya. Jadi kita bisa mengecek mouse juga. Jadi kalau misalkan yang tadi nih Delphine kan di sini tidak ada mouse ya, karena ini untuk laptop ya guys ya. Jadi laptop itu pakai touchpad ya, nggak pakai mouse. Jadi kali ini kita untuk komputer kita menggunakan mouse dan keyboard ini guys. Jadi seperti ini guys. Kita mulai dari ESC. Nah, F1, F2 seterusnya. Kalau misalkan kalian ingin mengecek apakah berfungsi dengan baik si keyboardnya, nah seperti ini guys. Nah,
kita klik nih enter, kita coba klik enter ya guys ya. Apakah di sini ada enter? Nah di sini tuh sudah terklik kan. Kita lanjut 1 2 3 4 sampai seterusnya sampai 9. Nah seperti ini. Kita lanjut ke bagian nomor-nomor ini guys ya, 0 1 2 3. Nah sini sudah berfungsi semua ya guys ya. Ya kalau misalkan di sini memang tidak ada yang sama dengan fungsi ini, mungkin memang berarti di situ fungsinya tidak ada ya guys ya. Kita lanjut ke sini. Nah di sini, nah di sini juga ada yang namanya insert home backup background. Nah kita lihat di sini ya. Nah insert home backup background ya guys ya. Insert, kita buka kan dia di bawah tadi print screen ya guys ya. Jadi seperti ini. Nah jadi ini dia malah menunjukkannya seperti ini guys. Jadi ini kalau keyboard yang ini berarti yang atasnya dia nggak ada guys. Di sini keyboard gua nggak punya yang fungsinya seperti yang di atas tombol yang tadi guys. Jadi yang tombol yang ini itu kayaknya itu nggak ada di keyboard gua, makanya nggak bisa nyala guys yang di atasnya guys. Nah jadi seperti ini, dia bisa menyala yang di bawahnya aja. Ya lanjut kita ke kursor atau ke tanda panah ya guys ya. Kita cek aja ke tanda panah seperti ini. Kita klik tanda panah. Kita kecilin dulu guys. Nah, klik tanda panah ya. Nah seperti ini. Nah dia sudah bekerja ya guys ya. Dia sudah berfungsi guys. Nah lanjut, kita lanjut ke huruf. Nah kalau misalkan sudah hijau-hijau seperti ini, indikator sudah hijau, berarti tombolnya sudah oke semua. Kita lanjut ke plus dan min. Nah sini udah. Nah di bagian sini sudah guys, sudah merah ya guys ya, sudah merah dan hijau. Kalau misalkan dia diklik ya merah ya guys ya, diklik ditahan dia merah. Ini membuktikan kalau misalkan dia terus merah seperti ini, itu menandakan dia error atau menekan terus guys. Jadi kita lanjut ke tab ya guys ya. Di bagian tab di sini ada ya guys ya, di bagian tab, dan semuanya kita klik aja seperti ini guys. Biar simple kita klik aja semuanya. Kalau misalkan ini sudah berfungsi ya guys ya, berfungsi semuanya, kita klik aja biar enak ya guys ya. Nah, Windows N, nah seperti ini guys. ALT, nah ini udah semua guys. ALT kiri kanan del sini nih, udah del sini. Nah ini caps lock. Nah tadi shiftnya sempet ini guys, jadi shiftnya sempet ketekan guys, jadi sering ketekan nih kayaknya. Ini kayaknya udah mulai error juga nih si shiftnya ini guys. Tadi ketekan sedikit guys, tapi nggak ditekan, tapi dia nekan sedikit. Nah kita lanjut ke bagian apa tadi ini. Ini yang belum hijau ini kayaknya backspace guys. Ini untuk menghapus nih. Ini backspace, kita coba klik backspace ya guys ya, apakah berfungsi. Nah alhasil dia berfungsi guys. Nah di sini untuk Windows yang kanan ya guys ya, di sini nggak ada Windows kanan, soalnya Windowsnya cuma satu doang yang ini guys. Nah tombol Windowsnya yang ini, jadi yang ini keyboard gua Windowsnya nggak ada yang ini. Jadi di keyboard ini Windows yang sebelah kanan itu nggak ada. Jadi lumayan lah ini untuk mempermudah ya guys ya, untuk mempermudah kita dalam mengecek keyboard ya guys ya. Jadi nggak perlu ribet. Maksudnya kita kalau misalkan kita bingung keyboard kita itu sering mengalami kendala ya guys ya, apa kendalanya, atau tombol apa yang tidak berfungsi, atau tombol apa yang bermasalah, kita nggak tahu ya guys ya. Jadi alternatifnya kita harus menggunakan aplikasi ini guys, atau software ini guys ya. Jadi seperti itu. Jika kalian suka dengan video ini, disarankan untuk menekan tombol subscribe-nya untuk terus mendukung channel ini agar semakin berkembang, menyediakan tutorial-tutorial yang bermanfaat untuk kalian semua. Jika kalian mau mencoba juga aplikasinya, kalian bisa mengambilnya, langsung mencomotnya aja di bagian deskripsi guys ya. Jadi
passwordnya sudah ada di tengah-tengah video tadi. Ya guys ya, mungkin itu saja video yang gua kasih ke kalian hari ini. Semoga bermanfaat untuk kalian semua. Jangan lupa klik tombol subscribe-nya untuk terus mendukung channel Yon Crazy Step ini ya guys ya. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.